Vücudumuzun derinliklerinde biz farkında bile değilken durmaksızın çalışan inanılmaz bir arıtma sistemi var. Genellikle pek aklımıza gelmezler ama aslında varlığımızın temel taşlarıdırlar. Evet, bugün sizlerle vücudun bu sessiz ama hayati filtrelerinin yani böbreklerin dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Haydi şöyle bir soruyla başlayalım isterseniz. Bir anlığına düşünün, vücudunuzdaki en sofistike, en karmaşık arıtma ve dengeleme mekanizması hangisi olabilir? Cevap, böbrekleriniz. İşte bu anlatının kahramanı olan bu iki organ, gerçek birer mühendislik harikası. Şöyle düşünün, her gün ama her gün bir saniye bile durmadan çalışıyorlar. Kanımızdaki atıkları ayıklıyorlar, vücudumuzdaki sıvı ve mineral seviyelerini bir kimyager hassasiyetiyle ayarlıyorlar, hatta kan basıncımızı bile kontrol ediyorlar. Yani vücudun o mükemmel iç dengesini, homeostazı korumak için müthiş bir görev üstleniyorlar. Peki bu kusursuz sistem teklemeye başlarsa ne olur? Genellikle ilk ipuçlarından biri vücutta sıvı birikmesiyle yani ödemle ortaya çıkar. İşte bu tablo bir hekimin sadece parmağını kullanarak yaptığı basit bir testle sorunun ciddiyeti hakkında ne kadar önemli bilgilere ulaşabildiğini gösteriyor aslında. Tamam, elimizde bir belirti var. Peki buradan teşhise nasıl ilerlenir? İşte bu süreç yalnızca bilimsel bir analiz değil, aynı zamanda ustalık gerektiren bir iletişim sanatıdır. Çoğu zaman sanılanın aksine her şey bir makineyle değil, bir konuşmayla başlar. Bu alıntının da harika bir şekilde özetlediği gibi, doğru soruları doğru sırayla sormak sizi doğru teşhise götüren yolun temelini atar. Bakın, işte o iletişim sanatına çok somut bir örnek. Hastaya soğuk bir şekilde "ameliyat oldunuz mu?" diye sormak var, bir de onu dikkatle dinlediğinizi belli ederek "böbrek ameliyatı dışında başka bir ameliyat geçirdiniz mi?" diye sormak var. İkincisi hem aradaki güveni güçlendirir hem de size çok daha net bilgiler sağlar. Hastanın hikayesini dinledik, notlarımızı aldık. Şimdi sıra tıbbi dedektiflikte. Vücudun kendisinin bıraktığı somut kanıtları bulmak için laboratuvara yönelme zamanı. Şimdi dedektifliğin bir sonraki aşamasına geçiyoruz ve mikroskobik dünyaya iniyoruz. Şu an ekranda gördüğünüz şey bir idrar örneğinin büyütülmüş hali. Orada olmaması gereken beyaz kan hücreleri bir enfeksiyonla savaşın habercisiyken, kırmızı kan hücreleri de bir yerlerde kanama olduğuna işaret eder. İşte ilk somut ipuçlarımız. Daha da derine indiğimizde, silendir adını verdiğimiz bu ilginç yapılarla karşılaşıyoruz. Bunları şöyle düşünebilirsiniz. Adeta böbreğin içindeki o minicik kanalların kalıbını almış, olay yerinden bize postalanmış birer mesaj gibiler. İçlerinde ne barındırdıkları, sorunun ne olduğu hakkında paha biçilmez bilgiler içeriyor. Bu tabloda o mesajları nasıl deşifre ettiğimizi gösteriyor. Mesela içinde kırmızı kan hücreleri olan bir silender bulursak, bu bize böbreğin hassas filtreleme ünitelerinde bir sorun olabileceğini düşündürür. Eğer yağlı bir silender görürsek, bu böbreğin ciddi şekilde protein kaçırdığını işaret eder. İşte bu gerçek bir tıbbi dedektiflik. Topladığımız tüm bu ipuçları bizi birkaç ana şüpheliye yönlendiriyor. Artık bu hastalıkları, yani asıl suçluları mercek altına alabiliriz. Karşımıza en sık çıkan durumlardan biri kronik böbrek hastalığı. Yani böbrek fonksiyonlarının yavaş yavaş ama geri döndürülemez bir şekilde kaybedilmesi. Ama bu sadece bir filtreleme sorunu değil. Bu, tüm vücudu etkileyen kansızlığa, beslenme sorunlarına, hatta damarların hızla sertleşmesine yol açan sistemik bir problem haline geliyor. Bazı durumlarda ise sorunun kaynağı ta en başta, genlerimizde yazılı. Polikistik böbrek hastalığı bunun en bilinen örneklerinden. Bu tabloya bakın, iki farklı genetik mutasyonun hastalığın ne kadar erken başlayacağını ve ne kadar hızlı ilerleyeceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Elbette, teşhis sürecinde bazen kelimenin tam anlamıyla içeriye bir göz atmak gerekir. İşte bu noktada görüntüleme teknolojileri devreye giriyor. Basit bir röntgen film bile hekimlere böbreklerin boyutu, şekli ve konumu hakkında değerli bilgiler vererek kist ya da taş gibi yapısal sorunları ortaya çıkarabilir. Bir başka genetik hastalık olan Fabry'de ise ipuçları bazen cildimizde belirir. Bu küçük kırmızı lekeler aslında çok daha derinlerde, böbrek ve kalp gibi hayati organları etkileyen ciddi bir sorunun dışa vurumudur. Tıbbın en etkileyici yanlarından biri de bu değil mi zaten? Teşhisi koyduk, hastalıkları anladık, şimdi hikayemizin son ve en umut verici bölümüne geçiyoruz. Modern tıp, bu karmaşık sorunlarla nasıl başa çıkıyor?
Böbrekler görevlerini artık yapamaz hale geldiğinde, yani son dönem böbrek yetmezliği dediğimiz tablo oluştuğunda, tıp bize neredeyse bir mucize sunuyor. Bozulan bir organın yerine sağlıklı bir yenisini koymak. İşte bu yüzden böbrek nakli en etkili ve kesin tedavi yöntemi olarak kabul ediliyor. Ama tam da bu noktada büyük bir paradoksla karşılaşıyoruz. Bizi dışarıdan gelen mikroplara karşı korumak için var olan o muhteşem savunma sistemimiz, yani bağışıklık sistemimiz, bu yeni ve hayat kurtaran organı yabancı ve düşman olarak görüp ona savaş açıyor. Başarılı bir naklin önündeki en büyük engel de işte bu. Bu karmaşık şema aslında vücudun içinde kopan bir savaşı gözler önüne seriyor. Bakın, alıcının T hücreleri adını verdiğimiz savunma askerleri yeni organı bir tehdit olarak algılıyor. Hemen ardından çoğalmaya başlıyorlar ve şemada gördüğünüz moleküler sinyalleri ateşleyerek hayat kurtarması gereken o yeni organa saldırmaya başlıyorlar. Neyse ki tıbbın bu savaşı durdurmak için elinde güçlü bir cephanelik var. İmmün süpresanlar, yani bağışıklık baskılayıcı ilaçlar. Bu ilaçlar çok akıllıca bir stratejiyle o saldırı zincirinin farklı noktalarına müdahale ediyor. Biri T hücrelerinin aktive olmasını engelliyor, bir diğeri çoğalmalarını durduruyor, bir başkası ise iltihap sinyallerini keserek yeni organın etrafında bir barış ortamı sağlıyor. Nakil mümkün olmadığında veya uygun organ beklerken, diyaliz dediğimiz hayat kurtarıcı bir tedavi devreye giriyor. Diyaliz, bir makine aracılığıyla kanı temizleyip böbreklerin yapamadığı işi bir süreliğine üstlenerek hastaları hayata bağlıyor. Böylece bacaklardaki basit bir şişlik şikayetiyle başlayan yolculuğumuz bizi mikroskobik ipuçlarına, genetik şifrelere ve nihayetinde hayat kurtaran bir nakil operasyonuna getirdi. Bu süreç bize hem böbreğin ne kadar muazzam bir organ olduğunu hem de tıbbın ne kadar yaratıcı çözümler üretebildiğini gösteriyor. Peki, bu yolculuğun bir sonraki durağı neresi olabilir? Bugüne kadar odak noktamız hep bozulanı onarmak veya değiştirmek oldu. Ama ya tıp odağını tamamen kaydırırsa? Ya gelecekteki asım hedefimiz böbrekleri tamir etmek yerine onların hiç hastalanmamasını sağlamak olursa? İşte bu nefrolojinin ve belki de tüm tıbbın bir sonraki büyük devrimi olabilir.